Halo guys, kembali lagi bersama saya di channel Grisim Herbal. Topik kita kali ini yaitu jeruk nipis atasi batuk berdahak. Yuk kita simak video selanjutnya. Bahan kimia yang terkandung dalam jeruk nipis diantaranya asam sitrat sebanyak 7-7,6%, damar lemak, mineral, vitamin B1, veladren, lemon kamper, geranil asetat, kadinen, dan linelen asetat. Selain itu, jeruk nipis juga bisa mengandung vitamin C sebanyak 27 mg atau 100 gram, jeruk kalsium sebanyak 40 mg atau 100 gram jeruk, dan fosfor sebanyak 22 mg. Oleh karena itu, air perasan jeruk memiliki efek antibakteri dan mengurangi batuk. Cara membuat: 1. Ambil 1 buah jeruk nipis, kemudian cuci dan bersihkan. 2. Potong jeruk nipis tersebut bagi 2. 3. Peras jeruk nipis tersebut sampai habis. 4. Hasil perasan jeruk tersebut dicampur dengan air kelapa hijau muda. 5. Minumlah 1 hari 1 kali selama kurang lebih 4 hari. Catatan: selain berfungsi untuk obat batuk, dapat berfungsi membersihkan kotoran usus. Selamat mencoba, tetap semangat, salam sehat. Thank you for watching guys. Jangan lupa share, subscribe, like, and comment. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya, tentu di channel Grisim Herbal. Bye bye.